Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. O nthate morena, nthate morena, nthate morena. Dumela motho motle, dumela wena ya kulanga, dumela wena ya hlokahalletsweng, dumela wena ya ntseng a ipotsa dipotso rena ho tlile jwang sena se hlaileng se etsahale, dumela wena ntseng a batla motsotsong ona, batla ngwanabo, batla ntataye, batla maye khotso seng hona. Dumela, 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 dumela. A ko dumedise le wena mme ya sa tswa fumana ngwana, ngwaneno ha holele tlung ya thapelo, ha ko dumedise le wena mme ya tswang thapelong hona jwale, o rapela o theola meokgo o re nkarabe hle, nkarabe hle, nkarabe hle ntate. Ke bele ko dumedise wena ya leng hole haholo, ya leng ka mona ka bo Russia, ke na le wena o seng hona lenanong la makgulong a matala, lenaneo leo e leng la hawa, lenaneo leo Modimo ka jeno lenanong la makgulong a matala, wena ya kalletse maru, wena modimo wa rona, ka jeno leeto leo re lokelang ho lenka ke leeto la dipotso, ke leeto leo re ipatlang ka lona, ke leeto leo re ipotsang ho tswa mona botebong ba pelo, botebong ba pelo, ke leeto
leo ke re momamedi ha re ke re ipotse le wena ha re ke re ipatle ha re ke re ipatlisise ha re ke re itsome ha re ke re iketele rona ka borona le moruti e mong le e mong ya mametseng hona jwale le moefangkgedi e mong le mong ya mametseng hona jwale le moporofeta e mong le mong ya mametseng hona jwale le moprista e mong le mong ya mametseng hona jwale potso ke nngwe matla haholo hey momamedi hobaneng hohle mo tsamayang teng o tla kopana le ngwana wa motho e motsho a kopa e le mokopa hobaneng hohle mo theosang o nyolosa teng o tla kopana le ngwana wa ntlo e ntsho e le mokopa a kopa a lapile hobaneng ho le jwalo moruti maine ngwana mme Mofokeng e motle naha ena le kontinente ena re ba kreste bana empa tshotleho e mo e otla pelo bofutsana bo mona bo yankga bo otla pelo bofutsana bo mona bo tabola maikutlo hobaneng hona le ngwana ya robetseng a saja maobane hona le ngwana ya tsoang ka tlala hoseng hona le ngwana ya tla dula letshehare lena kaofela a hloka dijo hona le ngwana ya tla dula letsatsi lena a hloka seo a se jang a tsoma a batla hobaneng ho le jwalo hobaneng bofutsana bo le bokana hobaneng bofutsana bo le bokana hona le momamedi ona jwale ya re nna a ke sa tseba le ho rapela ebile a ke sa batla le ho rapela kgale ke rapela ke nana hore ke tla tswa bofutsaneng kgale ke nehela ke nahana hore ke tla tswa bofutsaneng kgale ke rapellwa le ho rapellwa ke nahana ebile ke hopola hore ke tla tswa bofutsaneng ntho bohloko jwalo ka o tla mosebetsing o kopana le banna ba ditedu banna ba meriri e meputswa banna ba tedu tse seng di diputswa o kopana le bona ba o kopa hore ba mpe ba je ba re wena ha o ka rekela fela borotho fela la e ka ba lofo e le nngwe ya borotho re se re tla arolelana dilai tse pedi re mpe re je ho tabola maikutlo ho otla pelo ha ona ntho e utlwisang bohloko e re ha o feta o emisa re ntate Motaunga a re ntate Motaunga utlwe monna a re ho wena moetapele wa ka hle monna ebile o sengona ke tswile ke baleha lapeng ke etsa hore bana ba ske ba mpona ke etsa hore ba ske ba nkutlwa hore ke mpe ke tle kwano mona ke tlo batla se yang fela ka maleng ke ba sile ba le jwalo wai ke bofutsana ba eng bo bokana ho rona banna ke bofutsana bo bokana ho etsahetseng ke eng bothata bo kae ke a botsa wena moruti ke a o botsa moprofeta ke a o botsa moprista ke a o botsa le motho ya rapelang ho wena o a botsa hore ke eng ho etsala jwang momamedi Afrika mona re batho ba rapelang Afrika ena kaofela
empa ha lefatshe le botswa bofutsana bo bongata bo Afrika bofutsana bo bongata bo Afrika bofutsana bo bongata o bofumana dinaheng tsa Afrika ha o le kamane ka Caribbean ha o tsamaya ka mono bofutsana bo fumana Haiti ke rona ke mo re leng teng rona ba mmala on fumana bofutsana bo nkgang otla pelo ha bohloko haholo oro seng fela ha motho theoela o kopanele monna o kopa phofo a re ntate hanka fumana phofo ho seng fela ha o tla mosebetsing ka hora ya bosupa ha o tla mosebetsing ka hora ya borobedi monna ya ditedu a tletse meokgo mahlonga a kopa phofo na momamedi re tswalletswe ho kopa na re tswalletswe ho futsaneha na re tswalletswe ho ba mekopa na re tswalletswe ho tshewa ke batho ba bang na re tswalletswe hore re shebelwe fatshe ke batho ba bang na re tswalletswe ho futsaneha na re tswalletswe ho phela ka hara bofutsana na re tswalletswe roseng ha re tsoa re balehe re be re balehele bana re tshaba fela hore ngwana e tla re ha tsoa a re ntate ke lapile a re ntate ke lapile a re maobane boroko bo ile ba ntlhola ke robetse ke sa ja ke a botsa ngwana ntlo e ntle ntlo e ntsho Mamedi hona le ntho engwe nna e ke hana mme ke tla dula ke hana ka nako tsohle ho rapela re tlameile ho rapela re tlameile ho rapela hobane tsohle di tswa ho ya hodimodimo empa thapelo fela ntle le ho etsa ho itseng ba ino fa tjhelete thapelo fela a ino fepa thapelo fela ile jwalo I know fepa I know be a phofo tafoleng ke a hana Ileona fela I know be a borotho tafoleng I know be a letswai tafoleng I know be ha tswekere tafoleng I know be ha tee tafoleng I know be ha coffee tafoleng monneno ke kopanang le ena o seng hona o re ntate Motaunga ha e sale ke ntse ke rapela ha e sale ke rapela ha e sale ke dutse thapelong ha e sale ke dutse lengoleng ha e sale ke re ho yena monna ho lokile hona le seo ko fang sona hona jwale empa ngwana mmetseba a tseba mamela thapelo isna ho hong ho itseng thapelo isna ho hong ho itseng e ke o behela a phofo tafoleng ka hana ka ba ka theowa ke batle ke fihla ka mora nako mosebetsing ka ba ka theowa koloi ka bula monyako ka theowa ka ema le ka re ke hana ke a utlwa monna o wa rapela ke a utlwa ha e sa lo lengweleng ke a utlwa ha e sa lo etsa jwang ka re ke hana
ka theowa koloi man ka theowa man motho yona a etsa ke tšhise mo mamedi a etsa ke tšhise ka tšhisa man ka tšhisa go phodile ka tšhisa ka theowa a re wa tswa re ntate ha e sa le ke rapela bosibona ntate ke re a ko be butle monna man a ko be butle a ko eme hanyane man ema monna man ema man thapelo fela karae ke hana moshimane wa ka ke hana o buti man ke hana ntate man hape o se ka etsa phoso wa re o balehele bana ba gago o tshaba o seng gore ba tla o kopa dijo o tshaba gore ba tla o kopa borotho ba tla re ba lapile ka re lokile ke nna eno ke a o fa empa ke ka jeno fela go sane a o nompona ga ke le seo o tla etsa jwang ga o sa mpone o tla gutlela gape a re ntate motho o tla nne o rape ka re hei wena hei a butie ngwana mme ngwaneso eo ke mo ratang thapelo fela ke ha ka re Jesu o na sebetsa ka re Jesu o na a sebetsa Jesu o na sa rapele fela o na a sebetsa ka mmolele o seng ka re Jesu o na sebetsa Jesu o ne a sebetsa ka ge lantso o kena sekolo bana ba o bolela gore ntatae e ne le motho a sebetsang ka leplanka ka re Jesu o na sebetsa o na le mona phetha mosebetsi wa ntatae o na sebetsa ebile o na tseba le nako le dinako tseo a sebetsang ka tsona ke ka ho le ka jeno ho ntso o tsebahala ebile go bua ka yena Jesu wa Nazareta o na sebetsa hana tsosa bo Lazaro man o na le mosebetsing o na sebetsa ha fepa batho ha fepa diketekete tsa batho o ne a sebetsa ha tsebe moruti a be a ke bua tsona ke sebe maine monna o tla bua ha tsebe nna ke titjhere ke se buhudi ka mmolella o sengona ka re Jesu o na sebetsa this morning I tau be butle pele mona ke le CDFM ke butle tau man be butle mtau man ke le CDFM mona hona o seng hona ka re Jesu o na sebetsa ka re ngwana mme o tsebe ntho e o na sa rapele fela so hallelujah dumela mo mang ka rona sebetsa ka rona swei ka rona mme matsowana a modimo o fileng ona ke mosebetsi ka re modimo re file matsoho monna man o re file mahlo ka re le Jesu modimo na mo file matsoho a mo file mahlo a mo file maoto a mo file jwalo ka rona fela ona phela jwalo ka re phela tjena empa ona sebetsa ona bila tseba le dinako tse wa sebetsang ka tsona ona di tseba ona sebetsa re ska ra o bua le nna o eme mona ngwana mme o kopa seo se kopang bore hei ha sale o tseba re thapelong ha sale ka re hei monna thapelo hei le ka ba ka ba ka re wena le hodimo le a sebeletswa ha ba re le hodimo le a sebeletswa ha o bolele re le hodimo ha o le sebeletsa tshwantse o rapele fela o a sebetsa ka matso a hao maoto mmele wa hao o a sebetsa ka re Jesu o na sebetsa ka rona bile a thusa le ntatae ka rona thusa le ntatae Josefa o betla maplanka jwale ka gutlela botitšhereng jwale ke eme mane khone ma ke me khone ke bua le monna ke bua le monna ha se ke tsama ke kena ka koloing
ke bona gore nako ya ntshia ka re ntho e nngwe o tlameang gore o ithute yona ngwaneso tšhelete ga e tsebe gore o motho e motsho kapa o lekgowa ka re tšhelete ga e tsebe mmala ka re tšhelete ga e tsebe mmala gobane o la ronna he wa bona le wena ntate Motaung wa tseba gore monna tšhelete ke ya dingamla ka re e wena ya ko be butlontlo o tlo bua ntho tseno tsa gago mo na le nna ka be ke tlola ke kena ka kolong ke re tšhelete ga e tsebe mmala buti tšhelete ka re tšhelete ga e tsebe mmala ka re tšhelete ga e tsebe gore o lekgowa kapa motho e motsho ke tšhelete e jwalo tšhelete ga e tsebe ntho wa e tsebe ga e tsebe le gore o e beya ka tlasa mmata ga e tsebe le gore tšhelete gore na o e beya ka tlasa matrasa ga e tsebe tšhelete ga e tsebe ka re be butlo ntwetsa ntho eo le wena tšhelete ke ya gago le wena tšhelete ka re tswa tumelong eno ya gore tšhelete e etseditswe dingamla ka re tswa kelelong eo ka re o tla diela phuana enaka ka re ka re o se ka ntshwarisa tlhogo ha o rapela o sebetsa man ha o rapela o sebetsa rapela o sebetsa rapela o sebetse sebetsa o rapela mantswe ka ho wena ka jeno ke a reng rapela o sebetse sebetsa o rapela ha e tsebe le o tseba tšhelete gore ka jeno ke bua ka yona ha e tsebe le o tseba ha e tsebe le o tseba gore ka jeno ke bua ka yona tšhelete ha e tsebe le o tseba gore ke re peo ya tšhelete ke tšhelete gore o be le tšhelete tshwantse o jale tšhelete ha e tsebe le o tseba ha e tsebe le banka eno gorena e bankeng e feng tšhelete ha e tsebe le o kgetha banka tšhelete ke tšhelete fedile o ska leka ntate wa ka re o ska leka hle ntate o ska leka pa o sana ya re ha o bua le nna wa he Thape ka re he monna Thapelo koro wa rapela o sebetse o wa sebetsa mme o rapele ke lata moruti maine jwa bathong re ka bona tshotlego e kana-kana re ka bona tshotlego e kana-kana ye mo le monna a tshabang a tswe fela o seng a tswa ya tsamaye a sie bana ba hae Jesu na sebetsa na bila le sebete una le sebete una sebetsa una le sebete matsoha yana a sebetsa ona sa ikgantshetse mosebetsi ha ke so ka ke bona le batho ba ngotseng ka Jesu ba ngotse gore Jesu o na tletse boikgantsho a ikgantsetsa mosebetsi ha ke so e bone ntho eo ha ke tsebe ha e be teng le ba ngotseng ka yena ba tseba barutiwa ba hae gore Jesu o na sebetsa ke ka hore mo tsebang le ka jeno re mo tseba ka mesebetsi ya hae re mo tseba ka mesebetsi ya hae ha ne se ka mesebetsi ya hae e ka be lo mo tseba re sa mo tsebe re mo tseba ka mesebetsi ya hae o na sebetsa ka mmolella monnenwa koneng ka mmolella ntshwarele mo mamedi ka mmolella 99 ntshwarele ka re ke utlwile thapelo ya hao ba Thapelo e batla o sebetsa Thapelo e batla o sebetsa e batla hape o se ke wa inyatsa e batla gore o be le sebete e batla gore o itsebe o itshepe
ke batla o itshepe o be le sebete o re ntho e itseng ke tla etsa ka re nako nngwe bophelong bona ba hao bona wena moshaneso o hloka gore ko o etse ntho tse o ka o etsa dilemo tsena ka fela e sale o tswa o tsamaya ka tsela e le nngwe o ema mona o tswa o tsamaya ka tsela e le nngwe o ema a ko nagane ntho nngwe ga ko o fitlhe ntho nngwe o modimo ke a o kopa Kreste morena ke a o kopa modimo o ile wa fa Salomone bohlale a ko kena go e mong le mong ya leng strateng hona jwale a kopa mosebetsi ya leng strateng tle modimo hona jwale a kopa borotho a kopa phofo a kopa tswekere a kopa letswai a ko kene modimo ka moya wa hao o ko mo fe bohlale bo ileng wa bo fa Salomone a ko mo fe bohlale bo ileng wa bo fa Salomone tle modimo a ko theowe o fe motho enwa ya emeng hona jwale ya tswang moseng ho hong le ho hong a re o ilo ema le banteng ya tswang moseng ho hong le ho hong a re lo ema trekeng ya tswang moseng ho hong le ho hong a re o ilo ema khoneng ya tswang moseng ho hong le ho hong ya sa tsebeng letsatsi la Christmas ya sa tsebeng Nubijara ya sa tsebeng le letsatsi la basebetsi hore le tlaneng ho etsala eng ka lona a ko mo fe bohlale ba morena Salomone hle Kriste morena ke a o kopa modimo a go mo fe bohlale ba Salomone seng e ra ke bapala fela sena ja o fa o bo theowa moya o theowe moya a ka fumane bohlale ba morena Salomone a re eng Jehova ke a kopa o seng ona ko theole moya wa hao fe mong le mong bohlale ba morena Salomone o ko mo fe bohlale ba morena Salomone mo mamedi rapela o sebetsa mme o rapele tseba hore tšhelete a e tsebe mmala tšhelete a e tsebe mmala tloela go nagana go ba le kelello ya gore jwalo ka ntho di le tjena ke tla etsa botsotsi ke tla kgothotsa batho ke tla etsa mehlolo e ne etsagalang mo batho ba bolawang ka sehloho mo batho ba kwetilwang o ke wa etsa tšhelete ka motsotso gore ke tla kwetelang eo ke founele bahabo ke ba batle ditšhelete ke tla etsa tloela tswa ntho e jwalo ngwana mothemotso tswa nthong o sa e tsebeng tloela o kopa dintho tse nyedisehang tloela o kopa dintho tse nkgang tsa o kwetelaka tloela o kopa dintho tse nkgang tse bodileng tse nyonyehang tloela o kopa mantswe a reng fela motho a tloa fela ya bona re tla kgothotsa goba ke utlwile moshemane mongwe a bua television maobanyana mo a re wa bona motho a o sa spano o tla kgothotsa mang wena ka utlwa bua re no jwale motho o tla phela o tla etsa botsotsi o tla etsetsa mang botsotsi o tla re wa leka e be letsatsi la pele bile la o qetela la bophelo ba gago o re o leka ntho o sa e tsebeng ga ke re shebeng re etsa jwang le metseng ya rona le makeišene ya rona a ko shebe rona o etsa eng a ko shebe gore o ka etsa eng re a kopa gona jwale re a rapela go modimo re modimo e fa motho ena bohlale ba Salomone empa bohlale bo modimo a o fang bona bo sebedise bo tsebe go sebeletsa ga ona re modimo a ka o fa bohlale ya ba o dula fela ga o sebedise bohlale bono bo ka o etsetsang bophelo wa phela ga o sebedise matsoano a ka o etsetsang bophelo wa phela ya ba kelello ya o fela ga e nagana caption ya o fela e nagana senana re tla etsa botsotsi vat go na le ditau ka ntle ka mo tla etsetsa tau tsotsi ke a go bolela botsotsi ke a go jwetsa o tla bona ntho o sa e tsebeng tla bona sepoko se ja di-ice tla bona sepoko se ja di-ice tloela o kena le matlong a batho o utswa matlong a batho tloele ntho eo nagana gore na o ka etsang tloela o kena metseng ya batho o lo utswa tloela o tena mmao le o tshwarisa mmao pelo tloela o utswa dintho tsa heno tsa ka tlong o lo di rekisa le wena ya rekang dintho tsena o se ka di reka ntho tsena
o ska di reka mo nke o mo ise ha bo re ke ena o tla ka dintho a di utswitseng a di rekisa ngwana eno a tseba o tla nagana a iphe gore tshwantse a sebetse ntho engwe le engwe ya sebeletswa le Jesu ona sebetsa Jesu ona sa rapele fela ona sebetsa ha be ke sa bui tsona ke nka maine ke moruti maine dumela o seng ona re metsotsong e 16 hona jwale bile ke 14 pele ho hora ya 10 metsotsong e 10 pele hora 10 ke tlabe ke ya mabenkeleng ke a kgola ngwana mme jwale ntho di hantle haholo dumela Mofokeng ntate Motaung khotso ntate hey ke a utlwa hantle le mono mo le nteng ke a utlwa empa ho buleile haholo ha re tla le kamane hore ha fela ho lokile ngwane tshwa ko fe sebaka ka kata ntate Motaung ha ke dumela hore ke tla leka o fetola sebaka ka kata tsama maina tsama ngwana ntate Motaung o tshwere taba e ka nna ya khupisa motho e mong tsama chief man tsama ngwana mme hoba ore ho rapela wa rapela hallelujah taba ya thapelo ha o e hane ke a idumela mai taba ya o ya mangweleng ha se taba yo hanana le yo ke dumellana le yona taba ya ho itima dijo ha o hanane le yo hallelujah taba ya o kena phapusing o bina difela ha o hanane le yo hallelujah taba ya o ya kerekeng ho selle mantsibuya ha o hanane le yo amen and amen and amen taba ya hore o ya meketjaneng yohle o nka karolo dibakeng tse fapaneng kerekeng ha o hanane le yo empa taba ke ena amen ke a hore ha o ka wa rapela fela o sa rapelle meralo kapa o sa rapelle hore modimo a tla o fe meralo modimo a tla o thuse ntate Motaung ha o keke wa etsa ho wa ema a ile ngwe re ha hona mo re yang empa ntate Motaung ha o ka ntuma ke khutlele morao o re motho yana yo no bua le yena ya mahlile a bua ka taba ya tjhelete a o bolella hore na ho thata ho lo kae ntate Motaung ke tshwanetse ke supe hore ka nnete taba ya tlhokeho ya mesebetsi taba ya tlhokeho ya tjhelete taba ya tlhokeho ya disebediswa ehlile ke tlhoba boroko empa taba e re buang ka yona ke ena ke a hore momamedi ho nepahetse ho rapela empa mohlomong tshwanetse ke re shebe thapelo ka leihlo le leng re re na ha o rapela o re modimo a o fe meralo ha o na le meralo na o kenya modimo ho yona meralo ha o so kentse modimo ho yona na wa e sebedisa na o bantate Motaung ho rapela o emeng a ile ngwe ke kotsi ke yona ntho ke tjho maina hore o a khumama motho mong hona jwalo re bile ha ke sa rapela ha ke sa tsama kereke ke re tseo ka fela ho lokile ke a dutlwa empa ha o rapela o sebetsa o rapela ba etsa ntho e itseng man ntate Motaung twene kala mona mo mamedi o tlo utlwana re ya kae seng hona ba hona le monna e rile mo nyolla a le mong fela ka rapebele ntate Motaung twene kala mona re tshwanetse re kope tsela ho modimo ke a pele ye re kopa direction ho modimo ntate a kompetsela e re ha re qetile ntate Motaung e ba re ntate moralo ke ona o ke rapetseng ho ona jwale kopa matla hao hore o nthuse ke nke kgato ka tsela e nepahetseng ntate Motaung ha e felle moo amen jwale re tswela pele tataisong ya modimo ebile re kopa matla hore modimo re fe matla re sa emang a ile ngwe a ke re rapelletse moralo rapelletse plan re mo kentse ka hara plan jwale re a matha ha re yeng ntate Motaung ha ke se bena re tshwanetse re pote mabenkeleng
maine tshwara hanyane fela ke tshware mabenkele tshwara hanyane fela o motho motle moya wa ka o sengona o ile wa ya kwana le kwana o bua nnete moruti maine ke tlamile hore ke mabenkeleng hona jwale ke tlamile ho feta mabenkeleng jwang kapa jwang o bua nnete moya wa ka o ile a utlwa bohloko haholo mo mamedi ke hore ke eme mona mme moruti maine o tla mpolela hore na Jesu na sa sebetse na re mo tseba ka mesebetsi ya hae monna o mo tseba ka mesebetsi ya hae re ke tshware mabenkele o ke tshware mabenkele Lesedi FM ke molelo momamedi nako nngwe fetileng kore o kile a fihla ntho nngwe go nna mona kore ke ipotsa le gona ke qeta o bua le banna bana ba ne ba le bararo hantle fela ke a le monga a ileng a tla go nna wa tseba a kgolotsa pelo ena yaka ke ne ke tshwere taba tse ding kore itsa ke kena ka phaposing ya kgaso maine o lokile maine o lokile tsamaya le tsona mofokeng wa ntate Motaung ke a fumana hantle ntate Poka maine ntate Motaung tsamaya le tsona ka kata ntate Motaung na wa mphumana ha monate ke a phaphamala ntate Motaung re tshwanetse re rapele momamedi le tshwanetse re rapele empa re ya tshwanela ho emang a ile nngwe tshwanetse leeto le tswele pele ntate Motaung moruti o re tshwere taba e matla haholo rapela empa tswela pele o sebetse tswela pele o etse meralo tswela pele o tle ka diplane o di hlaise ho modimo ntate Motaung ha o ka wa mathela lentswe la modimo jwale re mpa fela re etsa dikalla hona le motho re tloya ho yena wa ya ntate Motaung bukeng ya Jakobo khaolo ke ya bobedi temana re tshwara ya 10 le na le metso e supile momamedi se re le ho yona e momamedi re nna ke Limpopo jwale Jakobo ke feng James o lokile ntate mphele qhepe mfokeng ntate Motaung ga jeno lena ke tsekalletse e hleke o ya morao temana ya 10 le na le metso e supileng e ba se bua mantswe yana re ka mokgwa o jwalo le yona tumelo ha e sena mesebetsi e shwile ntate Motaung Bibele tjho jwalo re le yona tumelo yona yena ye re na le yona e leng tshepiso e tiileng ya dintho tse soka ba di hlaha ha e sena mesebetsi tumelo ya o tsebe shwele e tshwanetse be le mesebetsi ntate Motaung momamedi nna le wena ha re tswele pele re rapele mpa tumelo ya rona ha e hlaise mesebetsi tumelo ya rona ha e be le ketso ntate Motaung ha re felle mo Jakobo mpe o itse ke Jakobo khaolo ke ya bobedi okay temana ke 10 le na le metso e supileng 17 ke le bo moruti tumelo ha isina mosebetsi e shwile ntate Motaung e shwile ha isina momamedi e mamela a ko mamele le dibuka e bua le wena ka jeno senga jwalo ka moruti maina sa o file le temana pele metsotso ena le mehlano hantle pele ra ya 10 tumelo eno ha isina mosebetsi shwile rapela ke re o rapela impa sebetsa ha ona ntate Motaung ha e felle mo ha o sebeletse fela o ya kwana le kwana o tshwanetse o be le moralo ntate Motaung ha ntse ke bua ha o ka ya maeleng hopola nanong la makgulong re kile ra qeta kgwedi tse 2 re bua fela ka maele kapa diprofobia
kgaolo ke 20 a na le motso le re tlo emisa temaneng e le nngwe. Temaneng ya bohlano momamedi re a rapela re ba le tumelo empa ha e felle moo re tshwanetse re be le moralo. Temana ya bohlano e re ntate Motaung momamedi bukeng ya diprofobea e ba Bibele bua mantswe ana sere merero ya motho ya mahlahla e sa khoreng. Ho bolela dipone tsa motho ya mahlahla di sa naleng. Ntate Motaung motho ya na le meralo ya reng yena ha sa sebetse ntate ke kopa o shebele mati le lenga empa ne ona le meralo a yentseng ka puo ya ntho re bitsang project management. Ntate Motaung re na le di scenario kapa ka puo ya botsamaisi re na le dintho tse re di ralang re yena e tla ba tjena yena e tla ba tjena ha ntho e le siyo. Diprofobia 21 verse 5 momamedi shebe. Diprofobia 21 verse 5 ke ona ntho ke neng ke bua le moshaneso ho seng hona ha mpolella hore ha e sala le mangweleng ke re he monna hey. Verse 5 merero ya motho ya mahlahahlaha isa khoreng empa ya potlakanga o tla wela bofumeng. Tswela pele mai. Era Maine eka Maine Ntate Motaung ke re ka jeno lena re a thusahala o re tswela pele o rapele empa ska ba wa emang a ile ngwa ha le meralo o ska wa re Maine tabeng weekend Maine ha ke le phoso o ska tshaba moyeng mona o ska wa leka wa tshaba o ska wa leka wa ba le letswalo wa tshaba wa re banna ntate o ska wa leka wa tshaba ntwe ke buang kena morutimene o ske wa re Motaung o nthapelletse Maine o nthapelletse ke taba le tšhelete ntate Motaung ka hana ntho Maine re thapelo ke bohobe ba rona ke bophelo ba rona. Amen. Empa o tshwanetse ho be le meralo. Ntate Motaung ha ntso bua tjena ke utlwa ke na le kganno ha re ska ba ra senya nako a ko ye bukeng ya Nehemia ya bukeng ya Nehemia ha o hole ha o ka ba fela pela dipesaleme wa bo so ba pela bo ntate Jobo o tsebe re fihlile re se re fihlile ho yena Nehemia hore ha o le ho Esther re khutlela morao. Ntate Motaung nna le wena le momamedi tabe re buang ke ena re a rapela qalo ya bohlale ko tsaba Jehova re rapela modimo pele re modimo re fe meralo re fe di plane re nka di plane jwale Ntate Motaung re di kenya tshebetsong re tswela pele re a rapela ha re emeng a ile nngwe hona le monna ke kopang re ke re mo shebe ka jeno lebitso la hae ke Nehemia. Ntate Motaung re qala kgaolong ya pele momamedi ka moranano lena re kopa meralo ya hao e hlaiso ho modimo ke ntse ke hopola hore na o itseng Salomone bukeng ya diprofobea re mo kenye mererong ya hao yohle o tlo tsebe ho atleha. Ntate Motaung so le bukeng ya Nehemia ke Nehemia mang re qala kgaolong ya pele kgaolong ya pele a konke temana ya bobedi le ya boraro a ko e ba le mo mofokeng a ko e ba le wena o temana ya bobedi re ya ka boruti e re ha fihla Hanani haleluya e mong wa bana beso ba ina le banna ba bang ba Juda ka ba botsa taba tsa ba Juda ba phunyuhileng e le masala a setseng a kgoleho le tsa Jerusalema ba re ho nna masala setseng kgoleho a ahile naheng yane a mahlomoleng a maholo le sekgobo lerako la Jerusalema le ntse le le dikgeo le mamati a teng a dutsi a tshile ke mollo. Ntate Motaung Nehemia o fumana reporto ka bana babo o fumana piena e reng he monna ho be Jerusalema mamati a tshimetse tshitsitswe le dikosini di tshile ke ntho ye wa itolan reporto be Nehemia mamela hantle Jerusalema ha ya iketla masala setseng kholehong ba phela sekhobong. Ntate Motaung ntwene re etsa momamedi ne re teka setshwantsho kakata
seo bontshang na ho hobe hakata ha Nehemia qeta ho utlwa dintho tsena. Sheba temana ya bone ntate Motaung. Jale we bale ka lentswe le ileng la thola thupello kwaqwa. Maine inke ke a cha. Temana ya bone ba sere. Itse ha ke utlwa taba tseo. Ya pele ke ena ka dula kalla. Ya bobedi ka hlola bofifing ditshiu tse ngatanyana. Ya boraro ka itima dijo. Ya bone ka rapela pela modimo wa mahodimo. Ntate Motaung na utlwile khato tsena. Khato tsena ka morao ba a utlwe dintho tsena. Ntho a etsang o etsa dintho tsohle o lile ha ke hane a dula bofifing nakonyana a itima dijo empa a rapela. Ntate Motaung ha ke le kang ame ne ke tla re jwale ho felletse. O emetse karabo ka utlwa e mong a binare moruti Maine ke emetse karabo e mong a re ke tlo sebeletsa karabo. Ntate Motaung Nehemia o rapetse o lile ha ba hobe re ntse re le Nehemia a kere Jerusalem a senyehile Ho hobe Jerusalem. Mamati le dikosene di tshile matlohi le ditswe hona le dikgeu. Nehemia o lla ke maemo ao ntate Motaung re tlatla tabeng ya monna yane ke sebeletsa ho yona. E tshware O lile re tswa ho ya mabeng. Lesedi FM. Ke molelo. Ke fumana motjha ya re ngolletseng le wena mofokeng e motle ngwana wa chief o re ntate thuso ke motjha ha ke sa rapela lo rapela ha ke bone molemo wa thapelo ke graduateile ka ba ka graduate ha ke fumane mosebetsi ke dula ke botsa modimo e re na ke tletse tshotla o lefatsheng mona na ke ipotsa kana go tsotle ke modimo hantle o mphile bohlale ka graduate ka ba ka graduate empa o ntlohetse ke a sotle ke motjha o ngotse ke ena mona e WhatsAppong ya Lesedi FM ke a leboa moruti Maine ntate Motaung ke a leboa Mofokeng e re ke thuse ngwanaka o mo bolella hore ka ntle ho modimo ha hona morero ka wa tswellang jalo ka motho a qetang ho reka koloi e ntle a tsamayang ka yona dikilometara tse ka bang 2,000 e re khabareng koloi e emeng a ile nngwe e ba ntate Motaung o blame factory e ntseng koloi eo a the koloi felletswe ke mafura thapelo ke mafura ha ngwana ka khutlela thapelo ke yona fela yo ka khonang ho bua le modimo dintho di etsahala ka sehla empa yena o shebile nako ntate Motaung ke ntho tse pedi tse fapaneng kainos le kairos chronos le kairos re tlatla ho tsona letsatsi le leng ntate Motaung re mona o Nehemia o lile a rapela modimo maemo a le mabe jwale ngwanaka ya qetang ho romella ka mono tsapotsapong bona ntate Nehemia o a rapela ha bothata bo le teng ha re modimo o ntlwelletse empa o tswela pele wa rapela ntate Motaung taba ke kore o tshwanetse o bane le plan. Hallelujah. Tshwanetse o be le moralo mo re badileng teng ntate Motaung Nehemia o sa lile ya khaulong ya bobedi rapetsulli Yes. kgaulo ya bobedi temaneng ya pele ntate Motaung Bibele sere kgweding ya Nisane ka selemo sa 20 sa Augusta ha Artaxerxes itse ha veini le phela hae ka nka veini ka ene ha morena ke ne ke soka ke sosobana sefahleho phela hae ntate Motaung bohloko bona le mokgwa wa ho pepeseha le ha o ka wa thola e ba temana e re temaneng ya bobedi e re ya ba morena hore honna sefahleho sa o se sosobanetseng a botsa morena
ha re sosobanetseng a thea o kule Hai. temana borao re ka re ho morena nna phele ka o sa fele nna nka tlohela o sosobana sefatlhego jwang ha le mona motho wa mabitla bontate o senyehile mme mamati a ona a dutse a tjhele tate Motaung wa mo bolella ka nnete tsena tse etsahetseng e ba Bebele se buang ntho e hlokolosi Hallelujah. ba se ntho e hlokolosi e re ya ba ke rapela modimo mahodimong utlwa hape wa rapela O rape. ha keta o bua le morena e le hore temaneng ya bone morena o itse kopo ya hao ke efeng o kopa eng yena hore ho morena a ko ntumelle o ke ntumelle Judea motseng wa mabitla bontate Kakata. ke tle ke boele ko ahe ntate Motaung o ntsa rapela nako ena kaofela mo re yang teng ke temaneng ya botshelela morena ba ena le mofumadi wa hae a dutse pela hae a re ho nna leeto la hao e tla ba la ditshiu tse kae time management Nako. ntate Motaung nako ke be o ra bua ka yona o sena moralo hobane o itse a ko ntumelle nke ke lo lokisa morena hore ke batla o mphe Nako. ntate Motaung ha meralo e le siyo Oh yes. sebeletsa hodima ntho o sa e tsebeng ke yona ntho ya hore o tla kwala mahlo fela hore e ke tshwereng ke tshwere e seng Nehemia e seng momamedi wa tshebeletso ya lesedi o tseba ntho eo a e batlang ntate Motaung hore morena e re ke ye Judea morena hore ho yena ke kopa o thusahale o na le toro empa o batla e phethahale neng a ko mphe nako o tlo sebeletsa kae ntate Motaung temaneng ya bosupa le temaneng ya borobedi o hlaha taba e nngwe Bebele re hape ka re ho morena ha morena a dumela nke ke newe mangolo a yang ho babusisi ba mosewane ho noka bona batle ba nnehe tsela ke fete hape nke ke newe le lengolo le yang ho Asafe mohlahlobi wa meru ntho ke lekang ho ibua ke ena Nehemia bothata boteng empa ona le moralo wa tukiso jale nako e a kena ha se nako fela temane ke badileng ntate Motaung o nka resources kapa di sebediswa hore ke tlo sebedisa ntwena le bophelo bo bonolo Moruti Maina. ntate Motaung Ho na le ntho o e buileng ka Nehemia o ne a rapela. ntate Motaung Hodima Empa. Nehemia a ne a rapela. O ne a bile a sebetsa. Ho na le ntho o na sebetsa butle ke kopa re mo ntate Motaung hoba wa tseba leetong la bophelo ha o rapela o sebetsa ha o na le tshisinyeho eo ntate Motaung e ka halefisa batho ba bankang Hallelujah. wa tseba na le batho ba nentse ba bona marako a wile ba ntse ba thotse Ba sena taba lo. fitlhela o nyoloha Nehemia Hallelujah. ha Nehemia a nyoloha Oh yeah. ho nyoloha banna ba bang nyoloha Sanballat nyoloha Tobia le Geshem Yeah. ntate Motaung jale ba tlo lwantsha moralo o Nehemia na lo wa tseba ho na le mohlang ba kileng ba mmitsa ba re tlo re kopane sekhutlong sa motse wa ono Kakata. Nehemia ba arabela ka mantswe a makhutshwane a re ke sitwa o theoha mona ha ke khone o theoha ka tloela mosebetsi wa modimo momamedi ke mo re yang teng Mosebetsi. Nehemia o na rapela Mosebetsi. a ntse a sebetsa jwale ntate Motaung ke na le mangolo a thuto ke yana Hallelujah. o hlaha mosebetsi o sa amaneng le mangolo a ke na lo Hallelujah. e ba nna ke re mangolo a ke na lo a mpeha kantoro a the modimo ho na le ntho a e etsang hore nke ke qale pele ke fiela mabala ke hlwekisa dikantoro Oh yes. e le hore ke kgone ho utlwisisa mohlang ke hlwellang le riena
e yang kantorong gore ke tsebe o boloka kantoro ka tsela e nepaitseng ke bothata bo bong. Re nagana mangolo ntate Motaung ke ona a tshwereng phamiso momamedi nkutlwe. Ke nnete mangolo a kgona ho supa gore o kgona ho etsa ntho e itseng, empa Modimo a ka o bulela lemati le leng. O kokale fatshe a ka o bulela lemati le leng le sa amaneng le di-qualification. O ska ba wa dumela le kwalehe nno re morena ke ntse ke o rapela. Ke tseba batho ba bangata ntate Motaung ba ileng ba rapela. Ho na le ya o siene le nese a na le mangolo sepetleleng seo ha hirwa batho ba hlwekisang. A kena a hlwekisa e re ha shebile baoki a nna rapele Modimo a re ntate nketsetse tsela. Modimo mpulele lemati le leng empa ntse sebetsa moo. Ntate Motaung tabe re buang ke ena momamedi tswela pele o rapele. Thapelo ke petrolo e tlo o isa ditorong tsa hao, empa ha o bolele hore o a rapela o dula fela. Ntate Motaung sheba kgaolong ya bone ho Nehemia Kakata main. temana ya 17. Kakata. Temana 17 ha o sona le tshitisego Amen. a rapetse a neuwe meru ke a safe a sa ile a sheba Jerusalema ye motho na e tseba project eo. Nehemia o na sa phopholetse o na le mohlana a tswile bosiu a sheba marako a Jerusalema. Hallelujah. A sa jwetsa motho re a hlopha nako tse ding bo maine. Hey. Ha o lokisa o jwetsa batho ha o jwetsa batho. Ay man. E re mesebetsi be yona e buang ka ba ka utlwa motsonga re mentiro ya bulabula. Ha ebe mesebetsi e buang tlohela o jwetsa batho. Re mesebetsi be yona e buang temana ya 17. Hey. Kgaolo ke ya bone momamedi. Ke kopa o ke o utlwe ka tsela ye nngwe ka jeno. E re ba ha lerako ntate Motaung wa bona ho ntso sebetswa. Ba ha lerako. Re sebetsa re ntse re rapela. Re rapela re ntse re sebetsa. Yes. Ba ha lerako. Le bajari ba tse ha. Hallelujah. Le babelesi ba tsona. Bibele re ka tsoleli ba ne ba sebetsa mosebetsi. Hey. Kaleli ba tshwere dibetsa. Hey. Ka letsong le letona ke trofolo ba ha. Oh yes. Letsong le letshehadi ba tshwere sabo. Oh yeah. Hobane ba keke ba dumella hore eng kapa eng e kene mosebetsing wa bona. Kakata. Jale rona re na le bothata ba hore ntate Motaung moruti a dima lentswe re accommodate batho ba re senyetsa nako. Ntate Motaung motho fela a tla qoqa ka batho o tshwarane le ditoro tsa hao. Ha o tshwanetse mo bolelle ke a sitwa o kena mosebetsing ona wa hao kapa dipuong tsena tsa hao. Banna ba sebetsa le Nehemia. Ntate Motaung ba ne ba rapela empa ba sebetsa. Ba ne ba sebetsa ba ntse ba rapela. Ba ne ba rapela ba sebetsa. Ba ne ba sebetsa ba rapela. Ba ne ba rapela ba sebetsa. Momamedi ska ba wa phetsa o rapela. Ha o rapela wa ema. O rapela meralo ya hao. Afrika Borwa tsoha. Afrika Borwa phapama. Ka jeno lena sansare ya ditshebeletsong. Ha re kena baruti ha re ke re bueng. Re tshwanetse re rapele empa re tshwanetse re sebetse. Ha re sebetsa re nne re rapele le ha re rapela re nne re sebetse. Ntate Motaung Moruti wa ka. Nehemia Ekwa. o sale boemong bo bong. Wa sebetsa. Wa rapela. Wa sebetsa. Wa rapela. Wa sebetsa. Wa sebetsa. Ha ke tsebe nang Hey man. Ntate Motaung ha ke tsebe nthwena ya rona ya ho moya fatsa dintho tse hlokang tshebetso. Ke sebedise lentswe ke adima ho spiritualize tshebetso. Ha ona mo Modimo a ila ka tlotlisa botswa teng. Hallelujah. A bo phaphathela matsoho. Ke ka ho ha beha Adama tshimong hore e lebele. Ntate Motaung pele re etsa thapelo
nna le momamedi re tswela pele o rapela. Hallelujah. Modimo ha ka re thusa beke e tlang, Hallelujah. ke re tlo tla ema lenaneong la makgulong ka tiehiso e sisinyang tumelo, ka tiehiso. Ntate Motaung re tla tla ho yona. Ho na le momamedi ya reng e ka taba ya ka e diehile, Yeah. empa mo re leng teng re mona. Tswela pele o sebetse. La o ka hla momamedi, ha o ka hlaha le mati, ska ba sheba di-qualification, ke a kopa. Tshwara monyetla oo. Sebetsa. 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 Tswela pele, wena sebetsa o ntso rapela, o rapele o ntso sebetsa. Yes. O sebetse o ntso rapela, o rapele o ntso sebetsa. Yes. Ntate Motaung re dumella momamedi hona jwale a ka bula fono ya hae, a ba ya WhatsApp-ong, a ya di-statuseng, ha kenye tagline ena, ke sebetsa ke ntse ke rapela, ke rapela ke ntse ke sebetsa. Ntho eo e ka re thusa Ntate Motaung hore ho bonahale hore ka nnete tumelo Amen. e na le mesebetsi. Ntate, ka lebitso la Morena Jesu, wa re fa sehloho se thata, sehloho se sisinyang Oh yeah. dipelo tsa rona. Ntate, Hallelujah. ho tloha kajeno re qala ho sebetsa, re rapela re ntse re sebetsa, re Hallelujah. phamisa boholo ba hao, re Hallelujah. rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Moruti Maine. Modimo Ntate wa Motaung, a re fe Modimo sebaka itse mosebetsi. ke mo re fellang teng ka lenaneo lena le matla la makgulong a matala. Rapela o sebetsa, sebetsa o rapela. Me o tsebe hore tjhelete ha e tsebe mmala, ha e tsebe le hore na e ho kae. Rapela o sebetsa, sebetsa o rapela. Jwalo ka moruti Maina a buile, moruti wa ka jwalo ka o tla ya tshebeletsong o ba rapella. Ba rapelle empa o ba tsebitse hore ba tlameile hore ba sebetse, ba ntse ba rapela, ba rapele, ba sebetsa. O mo tsebise o mo rapellang. Re se ke ra moyafatsa dintho, ra re dintho di tla etswa ke mo. Ke rata ho kopa le baleng pusong ya rona. Batho ba bangata ba tletse dikerekeng mona, ba rapela, ba be ba rapele jwalo ka mora ya ngotseng mano re bile o felletswe ke matla a ho rapela. A ke le shebeng baruti ba tshepahalang ba Modimo, le ke le fe dikereke tsena dipolasi. Ha le qetile tsona dikereke tsena tseo le di fang dipolasi, le di fe batho ba tlang ho tsamaisa mapolasi yana, hore batho ba tsamaye ba ilo sebetsa le mapolasing mane. Ba ya kerekeng ba rapela, ba kgutle ba lapile, ba kgutle ba hloka lebese le yona phofu. Momamedi ke fella mona, ke a tseba hore le lona ba le mmusong le mamela lenaneo lena, a le ke le nahaneng ka tsela e ntjha. Nahanang ka tsela e ntjha, ke le etse ntho e sa tlwaelang e le soka le etsa. Le utlwile dikopano tsa lona, le utlwile. Amen. Tshebeletso ya hoseng.